係啦，咁就都睇翻。我哋分別三個 filler 啦，咁第一個 filler 咧就會係呢個LeBron James 同埋呢個 Timberwolf 嘅，咁就分別有10位嘅參加者啦。12A 等等啊。12A 啊，12A 係你本身要咗定係你而家先要啫係嘛？哦，真係冇咗。喂，咁唔緊要啊，我加翻俾你啊。12A，望下先。OK，我而家改翻個 list 啊。咁就唔緊要嘅係呢一個 spot 啫。係因為比較多 filler，所以咧就等一等啊。好，係啦，咁啊應該見到啦。12A 咁就Eugene 就得咗，OK。咁冇影響我哋個 filler 嘅，我哋而家做咗個 random 先。咁10位嘅參加者啦，咁啊 random 完之後就會按照翻 serial number 1至10嘅排序，係啦。咁我哋擲粒色睇下 random 有一次先啦。咁如果兩粒色加埋5次或以下咧，就會重擲嘅，OK。1加3 4次，咁啊重擲。5加6 11次啊，嚟啦！呢個係 filler one 嘅，1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。好，對多次，5加6 11次，咁啊 total 10次，last 一次。好，咁啊11次之後啦，spot one 就係 YYE，咁啊去到 spot 10就係Chunky Cold 嘅。咁就係啦，放翻個 filler 嘅 result 喺左下角啦，咁一樣都係。
打翻去 Filler One 先啊。喂，幫聽大佬。好，咁就係啦。Filler One 就 random 完啦，咁啊到 Filler Two 有3個 filler 嘅應該 total。係啦，咁啊，另外嗰2個 filler 就比較少人 join 啊，咁就變咗係DTC 會 close 咗佢嘅。係啦，咁啊，第2個 filler 咧就會係Honest 啦，跟住係 Cavaliers 嘅 Evan Mobley 同埋 LeBron James 嘅，同埋有一個Hit Parade 嘅斑馬嘅 spot 啊，都會係呢個第2個 filler 嘅。好，咁我哋一人2粒色5次或以下重擲12次，1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11。好，對多次6加6 12，拉屎1次12次。咁就Henry Shame 同埋呢個Bonten 啦，咁就係 Spot 3同埋4啊。好，咁就一樣啦，放翻喺左下角先啊。應該變做白色，咁一陣間我會轉一轉啲字咧，變翻做白色，咁然後喺左下角嗰個位置咧 keep 住好似走馬燈咁樣做就應該 OK。好，咁就到第3個嘅 filler，last 一個 filler 啦，亦都係。好，咁啊，一樣2粒色5次或以下重擲5加5 10次，要將 Wemby RPA。哇！大賺老闆如果有 RPA 嘅話都驚喎。3、4、5、6、7、8、9。好，睇多次啊，5加5 10次，9次拉屎1次。好 ，Spot 1 TNI， 跟住去到 Spot 10就係 DTC 嘅。如果有簽名我都唔有斑馬簽名我都唔知應該點樣好喎。有啲恐怖啊！如果喺 Panini 嘅 product 出咗斑馬簽名。好，咁就睇下先。白色字。咁我而家 set 一 set 個字體放翻喺左下角，方便大家睇先啊。
咁啊應該拉翻開少少先。好，咁啊應該都睇到啊 feel 啦，細聲啊！而家咁樣有冇好啲啊？可能啱先冇對住個 cam，OK 嘛？而家咁樣。好 UCC 呢個我哋完咗籃球先，再開。咁就嚟咯喎 ，better now，OK。拎翻把刀翻嚟先。好，可以啊 ，K 圖大佬，可以你可以喺個 post 度留言，或者而家直接喺度同我講，我幫你加翻落去。咁啊，呢個 NT 嘅 Hobby International。諗下，仲有少少時間嘅，呢個 break 開完之前都仲有得諗下嘅。好，一盒睇唔睇到？但係巴塞就俾超市大佬拎咗啦。你嘅心心念念嘅夜馬 sport 就冇咗，係因為 UCC 就係有 full team 嘅 protection 嘅，咁所以 prefer 要晒全部 sport 嘅成隊嘅 sport 嘅話就可以有優先咁樣。好，咁我哋開邊款先啊？開咗兩盒菜出嚟睇下先。Good luck 啊！咁啊，以我所知咧，呢一箱嘅 choice 就未出溫各樣嘅。好。Good luck 啊！呢個2122嘅 Prism Choice，得唔得好招啊？OK， 好。Silver Brandon Ingram Pelicans，跟住有 LaMelo Ball，後邊
Jamal Murray 嘅 Blue Yellow Green Tricolor 啦。Najee Marshall Pelicans。Rookie James Bouknight。睇下簽名先。Blocker James Bouknight。Loot Dog 啊，總決賽嘅 X Factor Loot Dog Sensational Signature OKC。後邊 Kobe White 限39同埋呢個 Bryce Forbes 限88。Kobe White 限39。Prism Choice 都抵博嘅。最誇張，我哋係同一盒開咗呢個斑馬嘅Tiger 同埋限88，好似係2張。好，開多盒啦。Wemby RPA 邊度有 NT Sport 冇佢簽名喎，大賺女版。除非我自己塞一張 Topps 落去。好，第二盒 Silver， 哇呢個 Poku Oladipo Bobby Portis Terrence Rose， 後邊 Marbury。又係 sensational 啊！哦 ，Josh Giddey Rookie 正啊 ！OKC 好似冇人要喎，係咪啊？Josh Giddey 睇下先 ，OKC 係啦 ，OKC 係無人問津啊！好咁啊，限號 Fanny Smith 同埋 AD 啊 ，AD 限88。Fanny Smith 嗰張好似係咪限白咧？綠色。OKC case 啊，3 of 8啊 ，Fanny Smith。Dallas， 大佬幫即刻有卡力啊 ！Luka 限白啊，正啊！限白都照放下先啦。好，咁啊，然後我哋卡啦咁啦，開翻一盒。2盒
嘅 NT 啊。喂，唔好客氣啦，比起你嗰張3簽，簡直係碎料啦！呢一張鹹白。好，咁啊睇下會唔會好似我哋上次嗰個 case 咁勁啊？Still waiting， 冇咁快啦。以 Panini 嘅速度冇咁快，除非佢哋一早簽好晒。大佬幫好似都有雙 Revolution 嘅 Chinese New Year， 咁如果大家有興趣嘅都可以喺佢嗰度報名玩下。shit！ 我又點解咁難開嘅咧？側邊要未開，太耐冇開啦。好，第一張啱先見到啦，大家 MPJ 翻個 sleeve 先。MPJ 限33啊 ，Denver Nuggets。Nuggets 係 Bowman。第二張，哇，勁靚喎！下邊嗰個 patch。Kobe Brown 15 of 24 Clippers 好似係咪 Chuck 風褸啊 ？Clippers Chuck 風褸 Rookie Patch 好靚呢個色，下邊嗰張仲靚，我見到個色係，但我未睇到係邊個球員，望下先。超靚啊！呢一張，哦，哇 Jaime Jaquez Jr. Sick Patch 7 of 8 Miami Heat 好似係 Fila 啊，係嘛？哦，係因為都係冇人拎嘅緣故啊！勁靚喎呢個 patch， 7 of 8啊 Jaime Jaquez 係咪讀 Jaime 啊？係咩啊？Jaime 再嚟 Ryan Rappert 5 of 24 Trailblazer， 其實真係好抵玩呢個 NT 呢個價錢。Trailblazer， 喂，全部都係冇人要嘅隊嚟喎。Last card 第一盒，呢一個好似係有人要嘅 Marcus Sasser 9 of 24 Cantony。呢個係 Triple Patch
autograph。Jaime Jaquez 係咯，差不多係呢個讀音。勁靚啊！呢啲 patch 嘅簽名全部都好，咁啊吉盒啦。好，我開多盒 NT 啦，我哋。DTC 又賺，冇辦法咯，我哋等咗好耐啦，已經真係唔想再拖落去啦，所以同埋都預告下啦，因為嚟緊都可能會執一執個 group 嘅方向啊，例如點樣 join break 啊，或者有其他嘅一啲社交平台嘅 option 咁樣俾大家選擇嘅，咁啊希望到時大家繼續支持啊！咁我哋務求咧，我自己啦，務求就想帶更好嘅體驗俾大家嘅，等大家玩得都開心啲咁樣嘅。喂，我見到底嗰張卡好似好嘢啊！嚟啦 Banchero 8 of 33 Orlando Magic 又係 DTC， 俾張大啲啊 Nick Smith Jr. 20 of 24。Hornets Charlotte Hornets 係 Filler 2啊 Filler 2 20 of 24。0號即係又係 DTC。繼續 Paul Pierce 24 of 24 Boston Celtics TNI 24 of 24 Game War Material。OK， 下一張 Noah Clowney 4 of 24 Brooklyn Nets。K 圖好似有人 PC 呢一個喎，我記得。Two color patch last cut 3 of 8 Vassell Mimic 又係 OKC 啊。果然呢個 probability 係唔會呃人啊！吉盒買得多就有機會中得多。係喎 ，OKC 真係多卡。其實 OKC 都多 hit 啦，點解會冇人買咧？
我哋不如開個 Hit Parade 先啦。同埋睇下我哋中唔中到 1-1啊？呢個 1-1係有呢個嘅 bounty 嘅我哋。咁啊 Hit Parade 呢一款咧就係 Hong Kong Broadcast Edition 啦。咁我哋會有三張大獎啊，會係開晒 Series 3同4之後咧，係再抽嘅。咁就係分別係 Kobe 嘅簽名、MJ Michael Jordan 嘅簽名，同埋一張 LeBron James 嘅 Rookie Topps Chrome。咁所以如果只要喺呢個 product 入邊中咗卡咧，就會有一個 spot 噶啦，已經直接。咁啊，再有一個 extra 嘅機會啦，可以叫。好，第一張 PSA 10 Jamal Murray 嘅 White Sparkle。Denver Nuggets 波明，恭喜！咁呢個係 box number 4，係啦，4 of 75。咁到時會係 total 150個 spot 入邊再抽出3位嘅幸運兒，咁啊再獲得嗰3張嘅大獎啊！所以多多支持啊！大家開晒佢，我哋就可以見證呢個 MJ 簽名。第二盒係6號啊！好，都係 PSA 嘅 slab。PSA 10 Banchero Mosaic Rookie 22年嘅 Orlando Magic 係 DTC。呢一張就應該 White Sparkle 會勁啲。我哋開到見到開埋呢一盒啦。如果呢一盒係 case 嘅話，就唔開住啊，都唔係嘅話就照開。68 of 75。case 咁我哋放住先啦，深深隱藏，最後先開。Suppose 應該係最大嘅，因為 case 嘅話，咁所以我哋寶物沉歸底。好，繼續開翻 Prism Choice 梅花間竹。開張 Nebula 有冇啊？最底嗰張黐住咗，紅色都係。好，繼續 Silver Xavier Tillman Grizzly Saddiq Bey Piston Avery Bradley Houston Rocket Tricolor
Malachi Flynn Raptors Rookie 簽名喺後邊 Davion Mitchell 紅色同埋有張 Shake Milton Davion Mitchell 限88都唔錯喎呢個 Kings Sacramento Kings Davion Mitchell 而家係去咗邊一隊咧？突然之間醒唔起添。Davion Mitchell 去咗邊一隊啊？有冇人記得啊？26/88 Shake Milton Davion Mitchell 去咗係咪 Bucks 啊？好似唔係喎 Davion Mitchell 一個呢個叫咩啊？替補嘅控球後衞啊 Heat 就好似係好睇埋張簽名。哇！又係打孖嚟 Marcus Zagorowski Brooklyn Nets K 島真係錯人繼續係啊，好似我都記得冇乜點樣見過佢個名啦，因為已經。但係 Rookie 就係咁樣嘅，你中到一個勁嘅咧，就夠晒咯。喂，都係得紅色啫喎，啲低限去晒邊啊？好 ，Silver Saben Lee 黃之澤 Silver DeAndre Hunter Tricolor 又係呢個 Malachi Flynn Raptors Usman Garuba 哇，又係 Garuba Rondo 啊，兩張限88哇！呢幾盒都服服地喎，好似係張 Giddey 簽名見得下人喎，同埋有張限8，因為係咯，我就係諗啲低限去晒邊咧，因為中錯咗人，所以冇咗印象。好，簽名俾人大啲。Boom! Shankun! Houston Rocket. Cantony. 恭喜啊 ！Baby Jokic 啫，雖然佢話佢唔中意呢個名。
但係佢的確啊係呢個新一代歐陸長人打法嘅表者。哦，咁啊兩張簽名都 OK， 好啲好啲。Shankun 同埋 Giddy 喺當時啱啱出呢隻 product 嗰陣時，應該都叫做大名簽嘅啦，已經。當時啊，而家都唔差嘅，但係就冇當時嗰個 expectation 個價錢咁高啊。Last box 嘅 Prism Choice 啦。呢張大啲，我哋藍色。好，繼續啊。OKC Rookie 嘅 Silver。Derek White Silver。Eric Bledsoe Tricolor。Desmond Bane Grizzly。後邊有張 Rookie Zion Williams 都係 Grizzly 啊。YK Kenwu 好，簽名放後邊。Shake Milton 又有啦，限39同限88都有啦。好，睇埋張簽名啊，綠色喎。哦 ，Miles Turner 中限號，人都唔差嘅。Pacer又係冇人要嘅。兩張限85盒，咁啊不過不失啦。反而張靚嘅簽名就唔係限白，如果 Shankun 限白簽名都正啊！真係又係冇人要嘅，放住。即係嚟緊可能要買翻個架高身嗰隻，可以俾大家睇得清楚啲。好，翻去 NT 啊，我哋。好，第一張，巴馬幫緊你，76人
Joel Embiid 21/33 Jersey number 76人 Cantony Jersey number 開翻啲 top loader 出嚟先。Joel Embiid Jersey numbered 幫緊你。第二張 National Treasure Game Gear Malik Monk Sacramento Kings 5/24跟住 Larry Bird 8/24嘅 Jersey 應該都係 Game Use 係啦 Game Use 或者 Game Worn Larry Bird。Paul Pierce 同 Larry Bird 都出咗同一款啊 ！Holy mother fuck！ Holy Jesus！ Mike Miller No 最底下嗰張係 CLS 級數10/24啊 Mike Miller 係 Grizzly Oh my god！ 封面有嘅 product 嘅封面 Boom 9/18啊！哇 Ponte 黐線 Series 呢個係 Fila 第3個 What the hell？ Oh my god！ 9/18黐線，哇你好旺喎！冇計啊呢張，哇！你中完3籤，再中 Fila 係1個 spot 中添喎，你係，哇！ DTC 食晒其他 hit， 但係呢一個 Fila 佢有5個 spot， 但係拎唔到呢一張，慘。但係戥你開心嘅 Viewpoint Steph Curry On Card Auto Oh my god Jeez 好第3盒完儲元氣呢一箱嘢係唔同啲啊
好咁啊 ，NT 仲有 last box 啦，跟住就咦我哋開咗剩低嗰兩盒嘅 Hit Parade 先，睇埋個 case 先啦。我開咗底嗰兩盒之後，再睇埋 case，最後先至再開 last 嗰盒 NT 啦，係。好 ，good luck 啊！咁Hit Parade 呢一個只要中咗卡就已經係贏家，因為已經有機會抽呢個 Michael Jordan、Kobe Bryant 簽名同埋立邦嘅 RC 卡。咁呢個係66號。66對唔對呢支？66 of 75啊！放咗張 Hobby 卡落去，但係佢係限18，係好似係呢個International Hobby 嘅 exclusive 嚟嘅，如果我冇記錯。好 ，Keegan Murray Fast Break Autograph Auto Rookie。Sacramento Kings 好似都係 DTC 喎，係都係 DTC。66號，繼續。超靚啊！張 Curry 簽，好，跟住75 of 75，都係冇 grade 嘅喎。哇！又係佢啊！黐線，連呢個 repack product 都要中 Josh Giddey， 咁樣貼紙咁窄。55 of 75 impeccable， 一個 brick 兩張 Giddey 簽。打孖嚟啊！睇埋張 case 啦，呢個係68 of 75。SGA Rookie on Card Auto， 應該係 Clippers 啊呢張。哇 Chuck Fung 邊估到買 Clippers 係中翻 SGA 嘅 Rookie， 24 of 125啊！哇，勁靚 ！Oh my god！ 原來係咁啊！哦，哇，犀利真係不得了啊！咁真係俾你博到咯〜
如果呢張計 OKC 就大鑊啦。Clippers 啊，好彩係 Rookie 啊。係啊 ，Draft Day Ink 啊，呢一張好似係呢個 poster 入邊其中一張大 hit 嚟嘅。咁我記得係仲有幾款唔同嘅大 hit 嘅，都未出嘅好似。喂，我哋攞呢個 Fnatic 嘅 stand 放呢個 Team Panini 嘅 SGA。係啊，真係靚嘅，但係佢嗰陣時出係喺一個相對地叫做 lower end 嘅 product 喺 Absolute 嗰度出，所以啲人就可能會覺得冇咁勁咁樣咯。但係我自己 personal 就覺得 Rookie 嘅按卡簽其實都係靚嘅，反而佢呢一個 design 其實仲靚添啊 ！Draft 呢個 Draft Day。有 Curry 有 SGA， 冇得投訴啦。Last box of the break， Redemption 個底，仲有機會啊，仲有機會啊！好，第一張先 ，base card 係 Sengun 32 of 33，8000幾啊 ？What the？ 即係所以玩 repack product 就係有呢個可能性。好，32 of 33啊 ，Sengun。6000幾係嘛？都差唔多。Ryan Rapper 17 of 24，係啦，所以咧嗰個 case hit 就係有時嗰個 value 會有高有低，就係咁解咯。即係你如果中到譬如 SGA 啲 player 嘅話，個 value 就會 keep 住上嘅。Trailblazers。好，跟住 Cam Whitemore Triple Patch 4 of 24，睇落係4個 patch， 但係佢其中一個 window 係 team logo 嚟，所以係 Triple Patch。大賺老闆你，唉，我哋諗下咩方法啊？諗下咩方法啊？可以嘅，有方法嘅。So Rocky Tech SJ 14K， 哦 ，Tony Coco 5 of 8啊 ，Chicago Bulls。Justin， 恭喜啊！Coco 靚簽，最尾一張 last card of the break。Redemption Penmanship International 26號 Tyrese Maxey
76人。都係 Cantony。再出埋 Luka 就太黐線係嘛？同一場 Curry 再加 Luka， 出咗 Curry 應該好難再有 Luka 噶啦。好，咁就做個快嘅 recap 啦。好啊 ，K.O. 大佬冇拜仁、哈利簡尼同埋 Musiala，OK， 抹翻低啊。咁我哋做咗個 recap 先。咁真係靚啊！呢個 break 啊，全部都Prism Choice 叫做出咗幾張低限，咁但係就純粹係唔中人啊。咁樣相比之下，Prism Choice 就弱啲啦。喺呢3個 product 入邊，咁啱呢幾盒唔係喎，都有張 Shankun 簽名喎，所以其實又都係唔差嘅。可能籃球、足球兩個世界咧，大讚。好，我哋睇咗先。快嘅 recap，Prism Choice 嘅 Rookie， 咁就呢個係 Choice 嘅 exclusive 嘅一啲 Tricolor 啦 ，Blue、Yellow、Green。Zion Williams、Garuba、Rocket、Brooklyn Nets 嘅 Rookie。咁然後限號有張 Shake Milton 限88啦 ，Rondo 限88 Lakers 嘅呢一張係湖人嘅。咦，湖人係咪 Fila Lakers 唔係 Non-Rookie 係 Cantony。76人限88 Shake 39嘅呢張係 Shake Milton。限88 OKC 嘅 Poku， 跟住 Spurs 有一張 Forbes。77/88 Others 係又係 DTC。限39 Kobe White 公牛。Anthony Davis Lakers 限88。跟住 James Bouknight 嘅 Tricolor 限號 Rookie 有兩張 Garuba 同埋 Davion Mitchell， 咁就都係限88嘅。好，然後就到NT 啦。Page base 簽名。好，咁NT base card jersey number 嘅 Embiid， 邊個中 Curry 幫聽啊？中完3簽再中 Curry 啊！好Embiid 嘅 base 啦，跟住 Shankun 32/33 Rocket 嘅 base，Nuggets MPJ， 跟住 Banchero 限33嘅 base，Paul Pierce 24/24 Jersey， 跟住 Nick Smith Jr. Rookie Patch 限24。
Kobe Brown Rookie Patch Colossal 限24，跟住有Triple Patch Cam Whitmore 限24。Ryan Rupert Trailblazers 限24，跟住 Larry Bird 限24 Jersey，Malik Monk 限24 Jersey 跟住到簽名 Mike Miller Penmanship Grizzly 嘅，咦 Penmanship 即係 Max 呢一張嘅 design 就會係呢一款啦。係呢一張卡 Noah Crowley NT 限24 RPA， 跟住 Brooklyn Nets 嘅 Prism Rookie Jersey， 咁然後靚啲嘅相對地靚啲啦，呢幾張呢啲就還好啊。都係 Ryan Rupert 就 RPA NT Loot Dog 嘅 Sensational Signature， 跟住 Mimic 限8 OKC 嘅 RPA， 跟住 Fanny Smith 3 of 8 Mavericks， 另外限8簽名 Miles Turner 4 of 8 Pacer， Lamb Patch Jaime Hawkes Jr. 7 of 8啊，熱火 patch， 咁佢係冇簽名咁，所以呢張 patch 應該都算係佢嘅大卡嚟嘅。跟住就 on the board， 有張 Keegan Murray 嘅 Fast Break 簽名啦 ，Rookie Fast Break 簽啦。跟住 Josh Giddey 有2張，一張 Prism Choice 嘅 Rookie 簽，然後有張 Stainless Star Impeccable Rookie 嘅 Autograph 55 of 75。跟住Banchero 嘅 Rookie Mosaic PSA 10 Jamal Murray 嘅 Select White Sparkle PSA 10。簽名又仲有呢幾張啦 ，Marcus Sasser 限24 9 of 24 Piston， Kukoc 5 of 8啊 ，Shankun Prism Rookie Choice Auto Terry Maxey Penmanship International， 咁啊最大就呢2張啦。Curry 嘅 Viewpoints 限18嘅昂卡簽名 ，SGA 限125 Draft Day Inc 嘅昂卡簽名 ，Sick 2張係不得了，我哋呢2張可以繼續放住喺度先，我哋好。咁啊，事不宜遲啦，我哋就開埋呢個 UCC。咁啊，應該仲有 free spot 係要 random 嘅呢個 Break 4。係啦，有5個 main spot 咧係落翻104嗰度嘅，咁就係會 hitless team 再 random 啦。咁呢個 sort 完之後，我會再做翻個 list 出嚟，random 埋俾大家嘅。